warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi anzalal kitaba tibyanan likulli syai'in wa hudan wa rahmatan lil qaumi yu'minun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Allahumma shalli alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ingkang kula muliaken para alim, para ulama, para kiai, para asatid dan para asatidah, sesepuh bini sepuh ingkang dipun muliakan Allah, ugi ingkang kula hormati para bapak, para ibu, para sedaya hadirin hadirat jamaah pengajian ngaji atau kuliah ba'da subuh. Sedherengipun kita milai monggo kita senantiasa memanjatkan puja dan puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi limpahan rahmat lan nikmatipun. Alhamdulillah kita saged bermuajahah, bertatap muka, bermujalasah, lelenggahan sareng wonten panggenan ingkang insyaallah penuh barokah. Amin. Wonten Masjid Jami' Nurul Huda Karangsembung. Mugi-mugi hadiripun kita wonten majelis mriki, wonten Masjid Jami' Nurul Huda Karangsembung dipun catat merupakan amal soleh, Amin. amal ingkang sae, amal ingkang dipun tampi kalian Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Sholawat dan salam mugia senantiasa kita haturkan dumateng junjungan kita Nabi akhir zaman, Nabi ingkang terakhir, la nabiyya ba'dah, boten wonten nabi setelah nabi kita. Nabi ingkang bekta syariat agama Islam menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita lan panjenengan sebagai umatipun nyadong syafaatipun, pertolonganipun benjang wonten dinten kiamat. Mudah-mudahan kita dados umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang badhe pikantuk syafaatul uzma benjang wonten dinten kiamat. Allahumma amin. Dumateng para bapak, para ibu, para sedherek jamaah pengajian ba'da subuh, ugi kalau ngaturaken matur suwun atas menyediakan waktunya dari pengurus Dewan Kemakmuran Masjid Jami' Huda Karangsembung mengadakan kegiatan rutin, pengajian rutin
ingkang dipun selenggarakan wonten Masjid Jami Huda Karangsembung, baik pengajian ba'da subuh niki, pengajian kuliah asar lan ugi pengajian kultum ba'da tarawih dan kegiatan-kegiatan itu pun ingkang dipun selenggarakan dari pengurus Dewan Kemakmuran Masjid Jami Huda Karangsembung. Mudah-mudahan masjid kita menika tambah makmur, syiar, kangge mengisi kegiatan-kegiatan keagamaan wonten Masjid Jami Huda Karangsembung. Allahumma amin. Dumateng para bapak, para ibu, hadirin rahimakumullah, pada kesempatan enjang menika kaula angsal jadwal dari tanggal 14 Ramadan antos tanggal 12 Ramadan 1423 Hijriah. Mudah-mudahan kita sedaya saged memanfaatkan waktu menika setunggal tujuanipun kita hadir wonten majelis ilmu. Di samping kita hadir untuk mengaji, wonten nilai plus, nilai plus ke masjid niki saged sekaligus i'tikaf, berdiam diri di masjid, panjenengan pun angsal pahala. Niki ngajine dari dimulai ya. Tapi pembukaan mawon pun angsal pahala, pun lenggahan beriktikaf di masjid. Ugi tujuanipun kita ngaji menika untuk li'ihya'i syari'ah. Li'ihya'i syari'ah artinya kangge menghidupkan syariat agami Islam, menyampaikan pengetahuan agami Islam di menikah dinul Islam, sehingga syariat ajaran iman kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saged dipun sampaikan melalui majelis pengajian ini. Niki tujuanipun li'ihya'i syariah, menghidupkan syariat atau ajaran agami Islam. Nomor kali tujuanipun kita dalam majelis pengajian ini wa izalati jahalah, menika menghilangkan kebodohan. Tapi belum boten menyampaikan panjenengan mengatakan, tapi menghilangkan ketidakpahaman ataupun sing sampun paham ya saling mengingatkan. Nggih. Saling mengingatkan. Ini tujuan itu kita hadir dalam pengajian. Mudah-mudahan niat ingkang saya menika dari rumah masing-masing datang ke masjid niki niat ingkang mulia, wau di samping ibadah kemudian menghidupkan syariat agama Islam dan juga menghilangkan kebodohan, menambah pengetahuan. Niki niat ingkang saya. Para bapak, para ibu, para sedaya
Hadirin rahimakumullah. Wonten kesempatan enjang menika kita memasuki bulan Ramadan ingkang kaping 14. Puasane masih berjalan ingkang nglampahi puasa ingkang kaping 14. Tapi dereng akan tembe mulai iki. Niki taksih wonten waktu berarti 16 hari ke depan. Nggih. Bisa juga 16, bisa juga 15, tergantung pakai awal atau akhir dari bulan Ramadan. Walaupun wonten sing kangge patokan menawi Sya'bane 29 ya kok Ramadane 30. Wonten sing kangge patokan katen. Wonten sing menawi Sya'bane 30 mangke Ramadane 29. Nah itu kan hitungan hisab, tapi tetap pakai berdasarkan ru'yatul hilal. Monggo kita sedaya dipun milai doa kangge puasa ataupun masuk dalam bulan Ramadan hari yang ke-14. Doa dipun kita paus sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Allahumma rzuqni fihi ta'atal khashi'in washrah fihi sadri bi'inabatil mukhbitin bi'amanika ya amanal khaifin. Maksudnya paham Bapak Ibu. Nyuwune napa tanggal 14 iki? Nyuwune tunggal nyuwun kalian Allah Subhanahu wa taala dipun anugerahi ketaatan status ketaatannya orang-orang yang khusyuk. Ketaatan itu merupakan bagian dari takwa. Hari ke-14 meniki panjenengan masuk di bulan Ramadan, lampahi puasa di dalam bulan Ramadan, supados ketakwaannya bertambah seperti ketaatannya orang-orang yang khusyuk. Tapi kali nyuwun kaya Allah Subhanahu wa taala dilapangkan dadanipun supadosa kita menika taubat, setelah bertobat mendapatkan ketentraman. Amin. Tiang ingkang sae ketika tiang menika berbuat kesalahan, berbuat dosa, tiang ingkang sae menika tiang ingkang purun bertobat. Menawi manusia menika boten luput dari dosa. Nggih Bu Pak nggih. Semua orang
yang namanya manusia punya noda dan dosa. Tapi sebaik-baik orang yang berdosa punya noda dan dosa adalah tiang ingkang purun bertobat. Di dalam bulan puasa ini termasuk panjenengan sebagai media sarana untuk baik meningkatkan ketakwaan dan bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan doa menika niki doa setiap bulan Ramadan, setiap harinya berbeda-beda. Maksud dan tujuan yang kita inginkan. Tiap masuk bulan Ramadan, tiap harinya niki hari atau Ramadan yang ke-14. Alhamdulillah kita saged hadir wonten kesempatan ini, monggo kita pilahi kangge mengikuti pengajian ba'da subuh. Kan dari kuliah berarti Bapak Ibu jadi mahasiswa. Nggih, ya namanya nggih aran kuliah kilat nggih. Kuliah kilat. Mahasiswa ya. Kuliah sawah. Ya kuliah. Berarti panjenengan ini kayak mahasiswa, santri-santri nggih. Santri kang mengutip pesantren kilat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimakumullah wa nafa'ana wa bi'ulumihi wa bi karamatihi wa bi asrarihi fid daril amin ya mujibas sa'ilin ya rabbal alamin. Dumateng para bapak, para ibu, para sedaya ingkang kula hormati, wonten kesempatan enjang menika kula dipun tugasi kangge mengisi pengajian ba'da subuh. Niki kula mengambil materi pengajian dipun kaitanipun kali hujah ahli sunnah wal jamaah. Nah kula teng kuliah asar yang mangke bagiane ke-NU-an kanda NU niku napa nggih niku kali mangke kali lare-lare. Nah niki kula badhe menyampaikan dalam hujah ahli sunnah wal jamaah kaitanipun amalan atau amaliyah ingkang sampun panjenengan lampahi. Dan yang dilampahi mereka, yang dikerjakan niki sudah sesuai supaya tidak ada keraguan khususipun bagi umat warga Nahdlatul Ulama. Wonten hujah ahli sunnah wal jamaah niki wonten beberapa khilafiyah atau perbedaan, tapi harapanipun khilafiyah menika tidak menjadikan suatu pertentangan, kemudian menjadikan suatu permusuhan, tapi dengan adanya perbedaan menika masing-masing mempunyai dasar. Ibu pakai artinya yang berpendapat boleh, yang ada dasarnya. Yang berpendapat tidak boleh juga ada dasarnya. Intinya kami menyampaikan ini amalan mangke kang dipun sampaiaken kados contohipun apakah niki angsal memberikan pahala sedekah, membaca Al-Qur'an, memberi pahala sedekah pahalanya, kemudian bacaan Al-Qur'annya disampaikan ke mayit,
boleh napa boten, kemudian sampai pada mayit napa boten. Nah niki mangke kalau sampaikan nggih. Nah, ingkang sampun dilampahi pada dasarnya niki sampun sesuai panjenengan sedekah mayit ya angsal. Kemudian membaca Al-Qur'an dihadiahkan untuk mayit keluarga kita yang telah meninggal ya sampai nggih. Mila menika gadis besaripun ketika ada perbedaan, satu perbedaan furu'iyah nggih. Furu'iyah sami-sami tiyang Islam kok ngamale beda nggih. Intinipun sing ngamal kados mekaten wonten dasare. Ana sing takon dalil nglakoni kados ngaten. Jawabe lana a'maluna walakum a'malukum. Aku yang nglakoni kaya piye? Pun wonten dasare. Sampeyan nglakoni kaya kowe ana dasare. Monggo dikerjakan, dilampahi masing-masing. Sing penting mboten larang. Lana a'maluna walakum a'malukum. Apa yang saya kerjakan dan kami juga mengerjakan, silakan. Yang penting boten wonten pertentangan sampai permusuhan apa wali sampai benci nggih. Niki niku satu agama. Hanya beda amaliyah. Niki prolog nggih arep bukaan. Tapi yang berbeda agama, kowe bahasane dudulana a'maluna walakum a'malukum maneh. Lakum dinukum waliyadin. Bagimu agamamu, bagiku agamaku. Monggo apa yang lakoni sesuai agamane, aku ya lakoni sesuai agamaku. Nikah berbeda agama. Selanjutnya pun niki kaitanipun ahlus sunnah wal jamaah. Ahlus sunnah wal jamaah. Sing arane as-sunnah. As-sunnah menika niku dari kata sanna yasinu. Dan juga kata yasunu sanan. Artinya sunnah menika thariqat. Wonten sunnah nika ay al hadis, sunnah Nabi. Sunnah menika thariqat. Sunnah menika metode atau jalan itu namanya sunnah. Secara niki bahasa nggih. Karena sunnah niku bahasa Arab. Nggih. Arti katane niku nggih menika thariqat at-thariqah. Sedangkan secara umum niki thariqat atau as-sunnah niki merupakan petunjuk sunnah Nabi, sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ingkang sampun disampaikan melalui dari Rasulullah, kemudian para sahabat menyampaikan sunnah Nabi, baik itu sunnah nika wonten 3. Sunnah atau hadis nggih. Terkenal mengenai hadis. Wonten sunnah qauliyah. Qauliyah itu berupa ucapan dawuh-dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor kali fi'liyah. Fi'liyah itu perkataan
fi'liyan itu penggawean, fi'liyan itu penggawean. Perbuatanipun tingkah lakunipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor kali. Nomor 3 ne sunah menika wonten sunah takriyah ketetapane Kanjeng Nabi. Saya dene dalam lafaz azan wonten suara ditambahi Bilal. Namanya kan Bilal ya. Wonten tambahan as-sholatu khairum minan naum. Padahal Kanjeng Nabi orang marai as-sholatu khairum minan naum. Salat kuwe luwih apik daripada turu. Kanjeng Nabi orang marai sahabat Bilal, tapi nambahi dewek. Kanjeng Nabi orang perintah, Kanjeng Nabi orang larang. Berarti Kanjeng Nabi artinya oleh Bilal kuwe tambah dalam adzan as-sholatu khairum minan naum. Waktu kuwe durungan atau wayah. Berarti majatnya ini tempat si dhuwur ya. Bilal adzan. Wis anjog hayya 'alal falah. Sampai falah. Lampu umahe isi pada peteng. Durung katon kelap-kelip. Akhirnya Bilal nambahi lafaz as-sholatu khairum minan naum. Kudune kowe aja turu bae, luwih apik salat. Nah niku kados contohe hadis takdiri sunah isma'ah. Niku as-sunnah. Kemudian jamaah. Kumpul nggih Bu. Jamaah bahasa Arab artinya kumpul. Tapi ingkang dipun jamaah hujjah ahlus sunnah wal jamaah semua memang mengakui adanya ahlus sunnah wal jamaah. Tapi ahlus sunnah wal jamaah niki dari semua golongan yang beragama Islam niki semuanya mengakui ahlus sunnah jamaah. Tapi wonten khususnya sehingga ditambah ahlus sunnah wal jamaah yang mana? Ahlus sunnah wal jamaah an-nahdiyah di kalangan Nahdlatul Ulama. Jamaah artinya mengumpulkan, dapat berkumpul dari sekelompok orang menika manusia berkumpul dalam suatu majelis niku namanya jamaah. Di menika tiang-tiang ingkang mengikuti sekelompok orang mengikuti sunnahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku namanya jamaah. Ma'ana alaihi wa ashabi. Ma'ana alaihi wa ashabi. Di menika tiang-tiang ingkang mengikuti jejakipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga mengikuti jejak apa ajarannya yang disampaikan para sahabat. Niki namine jamaah. Para bapak, para ibu, para sedherek ingkang dipunmuliakan Allah, niki pembukaan bahwa pengertian as-sunnah
Menika wau napa Bu? As-sunnah menika at-thariqat, jalan. As-sunnah panjenengan biasa menyebutkan dengan kata al-hadis, wau as-sunnah qauliyah, ucapan, as-sunnah fi'liyah, perbuatan, dan as-sunnah takririyah, ketetapan Nabi Muhammad SAW. Dan kita berjamaah sanjanipun Rais Am Kiai Haji Ahyas Miftahul Ahyan niki pesane boten mawon jamiyah, tapi sing arane jamiyah dia perkumpulan. Tapi supaya jamiyah menika terkumpul dalam jamaah. Dari anak ranting dikumpul kegiatannya dalam satu ranting. Dalam ranting terkumpul dari ranting-ranting sampai ke anak cabang, anak cabang ke cabang, anak cabang ke wilayah dari jamaah wilayah ke pengurus besar Nahdlatul Ulama. Jadi kaitan dengan jamaah. Kita kembali para bapak, para ibu, para sedherek jamaah rahimakumullah, mengawali dalam hujah Ahlussunnah Jamaah niki dikumpulkan, disusun kalian Al-Mukarram Al-Fadil Kiai Haji Ali Maksum saking Rakyat Yogyakarta. Niki dengan tujuan kangge mempermudah ataupun menyampaikan dan menghilangkan keraguan bagi kita sebagai warga Nahdlatul Ulama, secara khusus dan umumnya kaum muslimin muslimat. Dalam awal niki pertama menyampaikan alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahilladzi anzalal kitaba tibyanan likulli syai'in wa hudaw wa rahmatan liqaumin yu'minun. Ngaturaken puji syukur datang Allah Subhanahu wa taala. Alladzi yurdat anzala kamurnakan sapa Allah al-kitaba ing kitab tibyanan hale jelasaken likulli syai'in maring saben-saben suwiji, wa hudan lan dadeaken pituduh, warahmatan lan karahmatan lil qaumin kadhe kaum yu'minuna kang pada iman sapa kaum. Pertama ngaturaken puji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Allah ingkang sampun menurunkan kitab Alkitab menika kitab Al-Qur'an. Ya kitab Gusti Allah nika kitabipun Allah ingkang masyhur niki wonten sekawan. Tibyanan Al-Qur'an menika dados penjelas wa bayyinatin minal huda wal furqan, samping tibyanan penjelas bagi setiap sesuatu, dan juga wahudan dados petunjuk, warahmatan dados rahmat, liqaumin yu'minuna bagi kaum ingkang beriman.
Iman berarti percaya. Nggih. Niki kawula mboten langsung maca per kata, hanya pakai pokok-pokoknya mawon. Sebab anggar diwaca ya pada beda yang ngaji rutin nggih. Niki kan kula waktune namung kawan dinten. Berarti poin-poin mawon ingkang permasalahan ingkang diungkap wonten kitab Hujjah Ahlussunnah wal Jamaah. Kami kali ngaturaken wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadil mab'uthi bil hikmi wa rahmatil wasi'ah. Selanjutnya ngaturaken sholawat dan salam, mendoakan sholawat ta'zim wassalam dan mendoakan keselamatan datang bendera kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-mab'uthi kang den utus bil hilmi kelawan aris warahmati dan rahmat al-wasi'ati kang luas. Nabi Muhammad merupakan nabi yang diutus dengan hilmi haris, kemudian mendapatkan rahmat belas kasihan yang luas. Kita mendoakan kepada Nabi Muhammad. Selanjutnya pun niki menyampaikan dalam pesanipun mahma utitum minal min kitabillah, semangsa ora ditemui dalam kitab Allah. Misalkan dalam mengambil suatu dasar dalil dalam kitab Allah orang ketemu, nggih. Tadi kitab Allah Al-Qur'an. Karena dalam Hujjah Ahlussunnah wal Jamaah niki berdasarkan sekawan dasar. Pertama, apa baku? Kitab Al-Qur'an. Kan dikeburkan kita kembali ke Al-Qur'an, kita kembali ke hadis. Ya, betul. Pertama Al-Qur'an. Kedua Al-Hadis. Ketiga Al-Qiyas, disamakan dengan hukum asal. Nomor sekawan Al-Ijma, kesepakatan. Hingga pertama mahma utitum min kitabillah, ketika tidak ditemukan di dalam kitab Allah, tidak ditemukan dalam Al-Quran, fal amalu bi, dalam melaksanakannya wajibun la udra li ahadin fi tarkihi, maka dia menikah tidak ada alasan. Oh, selapa Al-Quran berarti selapa dasar boten ngaten. Ya. Ketika fa'ilam yakun fi kitabillah, tidak ditemukan dalam kitab Allah, maka fasunnatun, dilihat di sunnah Nabi. Fasunnatun li, berarti supaya mengacu pada sunnahku, hadis Nabi. Wau kan Al-Quran boten ketemu nggih, matosi dasar ataupun dalilipun. Kembali ke sunnah. Fa illam yakun, apabila orang temukan sunnah, tidak ditemukan di sunnatin, fama qala ashabi, maka supadosa
Panjenengan itu mengikuti sahabatku, maksud sahabat Nabi, dawuh-dawuh sahabat li'anna ashabi krana setuhune sahabat ingsun kan nujumi kaya dene lintang fis samai ing dalem langit. Teng Al-Quran boten ditemukan nggih, misalkan nggih melihat ke sunnah, fasunnatul li sunah kanjeng Nabi, hadise kanjeng Nabi, madiyatun kang wis lewat sunah kanjeng Nabi napa nggih, dilihat dasar dalilipun. Kok ora ketemu fi sunnatin li maka fama qala ashabi dipun kengken mengikuti dawuh sahabat Nabi. Sahabat Nabi niku kaya lintang, sumber lintang nggih, kelap-kelip nggih. Ya kelap-kelip. Fis samai. Nah terasa maka setelah sahabat-sahabat itu berpendapat, sahabat Nabi berpendapat dilanjutkan dengan kias, artinya disamakan, artinya tidak kias menika bukan tidak ada dasarnya, lupa ya. Kias niko artinya pada kena dari dasar atau dalil yang asal. Satu contoh, kemudian kanjeng Nabi nganggone kontak nggih. Saiki saranane wis ora nggo kontak. Tapi panjenengan nggo motor oli. Nggih oli nggih. Nggih. Kudune sesuai yang dilakukan oleh Nabi. Berarti panjenengan orang nggo motor, orang boleh mobil, nganggone otak. Kemudian nganggone apa? Saiki nganggone Toyota. Nggih, mobil sih. Mereka Toyota. Saya contohnya kias, berarti pada kendaraan walaupun jenisnya berbeda, kue arahnya kias. Kemudian ijma ulama. Ijma itu ulama. Para bapak, para ibu, para saudara ingkang kula hormati, niki sampai jam pinten? Jam 6. Ya kurang 10 menit, Pak. Nggih. Payune padang. Ya. Kembali pada permasalahan. Kula menyampaikan awal ketika di permasalahan ini wonten dikembalikan ditinjau dari Al-Quran, dasarnya dalam Al-Quran tidak ada, ke hadis tidak ada, pada dawuhnya sahabat, dasar kemudian dilanjutkan kias, pengambilan dalilnya dan ijma ulama. Permasalahan awal ini langsung pembukaannya Asia sesuai pembahasan pertama niki pertanyaanipun jawazu hibatis sawabil qiraati was sadaqati lil mayyit wa usuli sawabil qiraati wa a'malil birri lil mayyit. Apakah boleh menghaturkan pahala membaca Al-Quran, menghadiahkan sedekah, dihadiahkan lil mayyit
wa usuli sawabil qiraati wal a'malil birril mayyit. Terus anjuk pahala maca Qur'ane, pahala amal-amal kebaikane anjuk mari mayit niki supados boten wonten keraguan nggih. Hal tersebut niki anjuk. Jadi perlu aku coba anjuk. Alasannya apa? Niki faqad qala Ibnu Taimiyah. Niki kalau lancar memang langsung kepada dasarnya. Menurut faqala dawuh sapa Ibnu Taimiyah, annal mayita stule mayit iku yang tafi'u bisa ngalap manfaat sapa mayit di qiraatil Qur'ani kelawan bacaan Al-Qur'an. Kama yang tafi'u kaya oleh manfaati ing mayit bil ibadati kelawan pira-pira ibadah al-maliyati kang bangsa maliyah. Contoh minas sedekati kaya bangsa ngedalaken sedekah wa nahfiha lan padane sedekah. Iki jawabane niki. Berarti panjenengan niki mayit menika angsal manfaat pahalane baca Al-Qur'an. Bacaan Al-Qur'an mayit niku angsal manfaate panjenengan maca Al-Qur'an, pahalane disampaikan pada mayit. Mulane menawi maca Al-Qur'an diniati baik dihadiahkan al-ahya, berarti ini sing urip. Nggih. Niat maca Qur'ane pahalane nggawa tuane angsal nggih. Wal amwat sing wis pada ninggal ahli-ahli kubure orang bisa baca Quran ya kudu bisa ya. Kudu bisa ya digawe boten maca Quran yang mirengaken bacaan Al-Qur'an. Niki angsal pahalane kama yang tafi'u lil ibadatil maliyah. Wau baik berupa bacaan maupun saged mayit menika ngalap manfaat ibadah yang sifatnya maliyah. Contohnya sedekah, medalaken sedekah tapi go ahli kubur kita. Panjenengan kan nang wonten kematian wonten tahlil 7 hari medalaken sedekah nggih. Niku baik medalaken sedekah berupa sedekah menika pahala sedekah dipun kirimaken teng mayit ahli kubur kita. Sedekah panjenengan medalaken sedekah berarti panjenengan melas karo ahli kubure. Nabi Dawud sallallahu alaihi wasallam irhamu mautakum, irhamu pada belasa sira kabeh mautakum ing wong matine sira kabeh bisa dakotin kelawan medalaken sedekah au bikiraatil Qur'an kelawan mausaken Al-Qur'an. Panjenengan tetap medalaken sedekah berarti melas karo ahli kubure. Mau takum wong mati ne sira kabeh kan duwe wong mati ya. Arine keluarga sing sampun meninggal niku dimedalaken sedekah kemudian dibacakan Al-Qur'an. Sedangkan setunggal malih pendapatnya waqala Ibnu Qayyim. Nah ini pendapatnya supados perbandingan boten satu pendapat nggih. Ibnu Qayyim, Imam Ibnu Qayyim dalam kitab Ar-Ruh
afdalu ma yuhda ilal mayyiti as-shadaqatu. Afdalu utawi luwih utama iku ma barang yuhda kang den hadiaken apa ma ilal mayyiti maring mayit apa as-shadaqatu sedekah wal istighfaru lan jalukaken pangapura wa du'a'u lan dongaaken lagu maring mayit wal haju lan hajiaken anggu maring saking mayit. Ngaten panjenengan iki lebih utama niki pendapatnya Ibnu Qayyim untuk menghadiahkan pada mayit sedekah. Oke, mentalakan sedekah terus diniati pahalane nggo mayit. Mendoakan istighfar niki pertengahan 10 hari yang terakhir nyadong istighfar nggih pengampunanipun Allah Subhanahu wa taala. 10 hari pertengahan 10 hari niki nyuwun pangapurane nyadong pangapurane Gusti Allah. Wa du'a'u kemudian mendoakan mayit didoakan syukur-syukur mampu ngajiaken haji nggih misale mampu anake keluargane ngajiaken tapi pahala hajine nggo keluarga sing ninggal niki angsal. Monggo kita kali tutup kali istighfar pakai syahadat pakai dipun lanjutaken enjang malih nanti yang ke Ramadan yang ke 15. Astaghfirullahaladzim min kulli dzambin adzim la yaghfiru dzunuba illa rabbul alamin. Ilahiyal karim ighfir dzunubana wa liwalidina wa li jami'il muslimin wal muslimat. Ini bisa kok puji-pujian satu hari. Astaghfirullahaladzim min kulli dzambin adzim la yaghfiru dzunuba illa rabbul alamin. Ilahiyal karim ighfir dzunubana wa liwalidina wa li jami'il muslimin wal muslimat. Niki kula pesen mawon ketika berdoa mboten mawon mendoakan pada diri sendiri, dipun tambah mendoakan kepada dua orang tua, kemudian kaum muslimin muslimat, masyayikhina, guru-guru kita, mungkin dipun doakan. Mudah-mudahan di pertengahan bulan Ramadan menika kita sedaya mendapatkan pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mangke dipun taksih dipun lanjutaken kaitanipun
thawab menghaturkan pahala membaca Al-Quran, sedekah pada mayit dan amal-amal kebaikan. Maka dipun terasakan diantaranya ketika tidak bisa mengeluarkan ya karena tidak mampunya bersedekah, bisa melaksanakan sholat sunnah, namanya sholat rakaatain lil unsi, sholat 2 rakaat untuk mayit. Liunsi artinya sholat supaya ahli kubur kita di dalam kuburnya mendapatkan kenyamanan. Maka banyak dipun terangkan bejang insyaallah. Monggo kita tutup kanthi rangkuman doa syahadat, istighfar, permintaan dimasukkan ke surga dan dihindarkan dari neraka. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.